5 сыл Сардаанаҕа үлэлээбит. Сардаанаҕа үлэлээбиппинэн билигин олох наһаа астынабын эмиэ, культурабын, конечно, өрө тутабын. Сардаанаттан наһаа элбэҕи билбитим, көрбүтүм, наһаа үчүгэй дьону кытта алтыспытым, сахалыы баайга коллективка киирэн аалбытым. Уонна туйбунан күн бүгүнүгэр дылы олох бэйэбиттэн араарбаппын. Сардаана үлэтэ диэн, иис үлэтэ диэн олох наһаа айымньылаах бэйэтэ туһунан. Бу кини суруйарын курдук мин адьас туһунан хоско олорон эрэммин бэйэм олох мэһэйдээмэ, мин эмиэ атыны сарсыардаттан толкуйдаан турдум диэн олох атын эйгэҕэ киирэн хаалым. Уонна ону ахтабын. Уонна ону хасса суох оҥоробун. Ол оҥорорбор сороҕор дьүөгэлэрим өйдөөбөттөр, эн хайда эрэ наар баҕайыкайгын диэн. Маннык кэлэ турарын саҥаттан саҥаны холобур буол. Ол күн хайаан да көрдүм да бүтэһигин көрүөхпүн баҕарабын. Син биир хоһоон тахсар. Хас сылы быһа суруйсубуккутуй? Ону буллаҕына бу Анатолий иистэнэ олордохпуна кэлэн этэр. 50 сыл. 9 аҥаар сыл суруйсубут. Уонна дневниктэр. Ол иһин бу дьиҥнээх дьон олоҕо. Харайдаах баарына. Мин тугу суруйбуппун барытын миэхэ редакциялата биэрдэ. Оччотооҕу сэттис, ахсыс, тохсус кылаас оҕото алдьархай ис муҥкук санаабын барытын сурукка төгүрүйэр буоллаҕым дии. Дьүөгэлэрбин кытта дневник маннык бэрсэбин. Ол онно барыта кырдьыгынан оһоллоойдо. Билигин аахтахпына кыбыстыах курдукпун арай туран. Ону редакциялаа диэтэ. Уонна этэр, мин маннык диэбиппэр эн ол бирээмэ биэһэн 60 сыл анараа өттүгэр ман туох дии санаабыккыный дии. Тугу диибин олох иистэн олорон атын эйгэ олорор буоллаҕым дии. Олох атын. Кини буоллаҕына бу кинигэни ити таптал олох таҥаратын суруйарыгар 18-таах, 17-лээх уол эйгэтигэр киирэн хаалбыт. Бэйэм билбэт буолуохпар. Олох уларыйан хаалбыт. Дьүһүннүүн, бодолуун ити кинигэ тахсан күн сирин көрүөр дылы атын эйгэ сылдьар этэ. Олох атыны толкуйдуур, сыһыана да оннук, барыта хайдах эрэ олох уларыйан хаалар эбит киһи. Суруйар киһи диэн китиннээх дьикти. Уларыйан хаалар. Ону бу манна суруллубут дьиҥнээхтэр барыта олох дьиҥнээх олохтон. Мин былаана сатаан уларыппатым. Арай редакциялаары гыннахпына барытын көннөрүөх курдукпун, кыбыстар курдукпун. Ээ, пахай наһаа аһаҕас маны дьон туох диэҕэй, ол бу диэхтэрин диэбит курдук. Онтон эттим, ээ, ох мин хатан редакциялаабаппын, чэ хайдах баарынан бардын диэтим. Кини буоллаҕына көҥүлэ, суруйар киһи автор, тем более суруйааччы, кэнники үөһэ атын сиргэ көтөр буоллаҕына, хайаан да редакцияламмыт үчүгэй айымньы буолуохтаах. Ол иһин бэйэтин даже аатын да уларыппакка Толя диэн киллэрэр, ити кинигэҕэ буоллаҕына Туйаара диэн миигин суруйар. Олох атын аатынан. Ону бэйэбитин билэр дьон эмиэ муодаргыыллар. Бу адьас даҕаны Толя хайдах Туйаараны кытта суруйсубут суруктарын таһаарар ити кинигэҕэ. Диэн ол кини муннарын Туйаара диир. Эмиэ былыргылыы ээ сахалыы сиэринэн диэххэ дуу харыстаан дьон хайаабатын иһин диэбит курдук ээ. Аһа. Инньэ гынан кини бэйэтин киэнин тупсаран, кыратык уларытан, тэнитэн, таһымын үрдэтэн биэрэр миэнэ бэйэтинэн тахсыбыта. Уонна истибэтигэр эттэхпинэ дьоннор кыыс суруга наһаа истиҥ эбит дииллэр эбит. Үгүстэр инник диэннэр этэллэр. Оттон кинини, конечно, оттон баҕар түбэстэхпинэ библиотекаларга баар. Ити бэйэтэ атыыга эрэ суох, биһиэхэ бэйэбит эмиэ суох диэбит курдук Икки кинигэ, онон баҕар көрдөхпүнэ дии туохтуохпут. Уонна былырыын бу кинигэлэр тахсыбыттарын кэнниттэн буоллаа дии, ити бу суруйбута 60 сыла, былырыын 75 сааһа. Бииргэ олорбуппут 5 сыла, кыһыл көмүс сыбаайба. Онно анаан бу кинигэ тахсыбыта. Билигин ол кинигэни эмиэ бу аахпытын кэннэ көрдөрүөхпүт. Бу кинигэ дьэ баар, маны көрөөрүн истээрин өссө бүтэһигэр көрүөхпүт. Манна оҕолорбут хаацкалара, дьэ ол үлүгэрдээх улахан эриссиилээх, түһүүлээх, тахсыылаах таптал кэнниттэн 9 аҥаар сыл буолан баран дьэ кыыс оҕо мин училище үөрэнэ сылдьаммын арай туран сыбаайба диэн этюд туруорбуппут. Онно атын уол кытта сыбаайбалыы сылдьар хаартыскабын киниэхэ ыытан кэбиһэбин. Ааһа. Туох да атын суруга суох уонна мин непомнящая диэн буолбун диэн. Киһим ол күн көтөн кэлэр Москваттан. Студент экзаменнарын туттара сылдьан өйө көтөн хаалбыт олох. Ааһа, сап-салыбырас, күп-күөх буолан баран деканакка киирбитин туох буоллун да туох буоллун диэбитин дьиэбэр эрэ диэбит. Чэ, бар-бар диэбиттэр олох. Чүөчүҥкэлэр олороллор үһү, боруоста өйдөөбүттэр, туох эрэ буолбут, улахан буолбут диэн. Бар-бар экзамеҥҥа күһүн кэлэн туттараар диэн буолла. Аны бу киһибит хаччыта суох. Ким Сэмэн Петровичтаах Софрон Петровичтаах бааллар эбит Москваҕа куораттан кэлэ сылдьар. Олорго сүүрдэн тиийэн харчы көрдөөтөө дии. Дойдулуур буоллум, ыксаатым, иэс биэриэххит дуо диэн. Ону иккиэн сүбэлэспиттэр уонна дьэ биэрэбит бары дойдугар диэн буолла. Хаартыскатын тутан баран портка киирэн самолекка олорон баран дьэ хаартыскатын таһааран көрөн баран аттыгар омук киһитэ олорор үһү армян дуу Азербайджан дуу аһа онно көрдөрбүт уонна бу хаартысканы көрө бу кырдьык дуу хайдаҕай дуу диэн ону киһитэ өйдөөн көрбүт үһү уонна имитация оонньуур дии көрбөккүн да онноор бытыыккалар ол биһи оҕолор маннык зрительгэ этикеткатынан барытын уурбуппут бытыыккаларбытын аны скатербыт кумаламмыт да кумаламмыт хайра студентка булан аҕалбыт скатера аны уолбут олох аҕыйах ону уолаттара даже мин аҕам кыыс Сергей Зверев кыыһа.